Ale akadongan las roha pajupak kita muse di partangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hatawata Toba. Adorak somat jaha si pahusor-husoro nerohatta jumulu mahita martangyang. Ali di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate hupasahat hami di pangaramotim, bui hami muse, pajupang laho mabigi hatam, marhite-hite, YKB, asimaroham ali Tuhan, ramoti pasu-pasu hami, perbadiai di bagasan todim, asa badia hami marsaur dohot ho na badia, mauliate madiho, di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dihamuna ale akadongan, ia si pahusor-husoron ni rohatta, na dibuat siap buku wasiat, na marodolan, hapor seaudo unok ni ngulu ni halak par hapor seaun. Na di enet sian sada Yohanes 5, ayat sada saha tu 5, 10 tolu tu 20 sada. Jalan nagabe ojahan ni si pahusor-husorot ta ima nasian ayat opak nama dok. Aina sana tubuh siat debatado manaluhon portibion. Boban ningolu di portibion ima hatoguon mapartahat tebakko haporsiaw na tugu. Molo soraditu si pastido mangadupi hamaolon, jala mangaiboban na borat. Trop akka mahasiswa na marsiajar di tonga ni masyarakat naso parugamo manang nadausian haporsiaut na alay dung mulak tuhutana muse gabi halak na badia. Jadi sian pernidaan nadenggan manang positif boydo mabahen sasahala gabi badia. Alay sian pernidaan na humurang manang na negatif, hira na dirongom hapor tibion manang sekularisme, manang hapor siaon na asing. Panura ni sada Yohanes makilala sa diri, jala manugunugu huria asa manahan, boha dalan na ima suku-sukun na. Parjulu. Ima haporseaon hatugun ni haporseao do dalan manaluhon portibion. Paduahon porsea na adok hanguluan na manoktong. Lapatan na porsea ia hatugun ni haporseaon tada hataridaan ni nauksipul do nariko tudirina. Sasahalaki bui tugu marhapor siaon ala naung madalani latihan dui. Hala na olo mangalati dirina makarikoton hatugun ni hapor siaon na dinamamulus latihani nungasay betu dirina dada mangalului hatabuon sangobas manang ela-ela ni hapor tibion. Patuluhon manahan di ela-ela jala masyurupan patugu haporsiaon hatuguan ni haporsiaon dada mabahing gijang ni roha manang gabe madaw siya dongan molo adong siyan dongan na mangadupi pangujunan sotung gabe manguhumi jala pahot uhum ulaw na sa diri. Sabalik na ikom makehei dohot mangurupi donganna na madabu tu pangujunan nido. Asa mula jongjong muse patuguhon haporseaon na. Hamu akadongan ale-ale ni YKB Namar Hata Bata Tubaon. Ipolana si ingototta ima hatuguon haporseaon tu Kristus mabay kita tugu dang gijang roha jala ikon masiurupan.
Martangiang mahita. Mauliate madihatam nauli nadinggan napaingotok kami asahot tuguha porsyon nami ali di bataman nami. Marhiti-hitido totong terlatih kami di bagasan ngulon mangadupi nasa beban na adong di ngulon nami yun. Asiroham todimi matotok pahot torohan nami asa tuguhay marhaporsyaon unang lipe kami binahin ni ragam ni akkana masa di tonga-tonga ni Portibion. Ramoti mahami totong di bagasan asiniro kami. Mauliate madiho. Amen. Songoni majolo pertangyangat ta sadarion. Unang lupa hamuate akadongan. Like, subscribe, jala sagihon tu akadongan na asing muse. Di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita, marhitei nunga parsidohot tamuna patol hason, barita nauli, rap dohot ye kabion. Sai di pasu-pasu Tuhan taima hita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.